Bravo!
18, zamujaš, Neštra! Neštra! Traži! Sredina, Čanda!
zbijate. Jako, pa iz prvi zbijaj, gdje ne moraš prisjetiti u duel. Jako, pa iz prvi dobij.
Zoro! Umirite se malo, ajde!
Evo vam! Halo! Ne stavi piske faulu, no!
Ajde, prestaň pizdarita vraćanja žoge. 5 minuti je. Bez rizika.
Žanko je veliko meni više. Šta bi Žanko še rekel? Maribora, pa ti ste prepelo v Bonč. Še delaš kaj nič, to je to zapravo.
umirio. Sam Ivica umirio, rekao Ivica da je isključio bar, pa da je gol govorilo da je Ivica ga poslušao.
Razlog.